Şu anda artık Norveç topraklarındayım. 1 euro yaklaşık 12 düşünün 20 küsür euro verdim. Gittiğim en pahalı ülke Norveç olabilir. Nasıl zengin oldu? Birazcık ondan değinmeden olmaz değil mi? Madem başkentine geldik hadi gelin anlatayım. Çok canım sıkıldı. Türkiye'ye döneyim dediğin oluyor mu kafana? Oluyor. Bunun en güneyinden en kuzeyine kadar gitmek istiyorum. Ama o kadar çok vergi veriyorsun ama bu verginin karşılığını da alıyorsun. Yemek ücretsiz okullarda. Benimle daha önce hiç gitmediğim yerler olacak. Burası 150 euro ve sadece 11 metrekare. Dünyanın en pahalı suyunu almış olabilirim. Şu elimdeki su sizlere iyi seyirler. Bana da rüya gibi bir Norveç seyahati olsun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Wait for the night. Stand here a while, take a little time. Hanımlar beyler, ben Deniz Pehlivan. Dünya turumun Norveç ayağına hoş geldiniz. Önceki bölümlerde Moldova'daydık ve dedim ki kendime ben Avrupa'da en çok nereyi seviyorum? Böyle haritaya baktım, Norveç'e 3-4 kere gelmiştim ve gidemediğim yerlerin olduğunu fark ettim. Bununla beraber özellikle önümüzdeki günlerde öyle bir yere götüreceğim sizi demiştim ki hatırlarsınız, kanala abone olanlar biliyorlardır. İşte o yolculuğun başlangıcı için videoyu şu anda sizlerle Polonya'dan başlatıyorum. Moldova'dan buraya uçtum. Bir gece konakladım. Yolculuğum harika geçiyor. Çünkü uçak biletimi millerimde business upgrade etmiştim. Avrupa'da bile şu anda uçak biletleri o kadar pahalanmış ki çok zor bilet buldum. Benim de millerim olduğu için çok rahat bir şekilde dedim en azından keyifli geçsin. Böyle bir günlük 25 saatlik Polonya'da aktarma yapıyorum. Şu anda da Varşova'dayım. Havalimanından birazdan uçağım kalkacak ve lounge'da böyle bir şeyler yiyip içiyorum, takılıyorum. Videolarımı hazırlıyorum. Bir yandan da Norveç'e nereleri göreceğimi planlıyorum. O yüzden bugün sizlerle öyle bir bölüm hazırlayacağım ki, öyle güzel yerleri anlatacağım ki bu rüyalar diyarına giderken neler göreceğiz, ne yapacağız, nasıl bir plan olacak hepsini anlatmak istiyorum. Önce ülkenin başkentine Oslo'ya uçacağım. Sonra oradan araba kiralayacağız. Ve kervan yolda dizileri misali harika fiyortlar, şahane bir tabiat, böyle gerçekten filmlerdeki gibi çizilmiş yerler size göstermeyi planlıyorum. O yüzden sizler ekranlarınızın başında, ben de böyle heyecanla elimde kamerayla çok güzel bir yolculuğa çıkacağız. Daha önce birkaç kez gittim, çok beğendim. Bir kez daha gideceğim ve bu sefer Norveç'in en kuzeyine kadar gitmeyi planlıyorum. Sizlere iyi seyirler. Bana da rüya gibi bir Norveç seyahati olsun. O yüzden yine dostlar, her videomda olduğu gibi bu yolculuğa başlamadan önce bir videoyu beğenip yorumlarınızı yazarsanız deniz merakla bekliyoruz. İyi yolculuklar, iyi tatiller gibi sevinirim algoritmayı desteklemek için. Böylece dünya turumdan birçok ülkeden hem önerilerime hem videolarıma bildirimlerle ulaşabiliyorsunuz. YouTube böyle çalışıyor. Ne yazık ki algoritması bu şekilde, desteklerseniz sevinirim. Gezimiz Aura Sebilon su arıtma cihazlarının katkılarıyla başlıyor. Ya o kadar ilginç ki bazen böyle uçak bileti alırken şaşırdığım şeyler var ki. Mesela ben bu uçak biletini alırken bir şey dikkatimi çekti. Arada sadece 4.000 lira mı 5.000 lira mı ne fark vardı? Business'ı upgrade edebiliyordunuz mesela. Ama diyelim ki Türkiye'ye gelsem, oradan gitsem, aktarma yapsam yine aynı paraydı. Hatta Almanya'dan da aktarma yapsam aynı paraydı. Aklınızda bulunsun. Bazen böyle millerle ya da işte eğer mesela diyelim ki business'ı çok dolu değilse böyle fırsatlar olabiliyor. Ben tamamen rastgele şansıma böyle bir tecrübe yaşadım. Denk getirdim diyebilirim. Şimdi Polonya'dan başlayacak yolculuğumuz dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesine gideceğiz. Kişi başı gelir anlamında ve bununla beraber en iyi yaşam standartlarının da olduğu ama bana sorarsanız doğanın en iyi korunduğu yer. İsviçre'nin nasıl Alpleri varsa bana göre Norveç'in de fiyortları var. Ve bugünkü yolculuğumuzda amacım size hem bu fiyortları hem tabiatı hem de insanların yaşadığı yerleri göstermek. Uçağa geçiyorum. Yolculuğumuz başlıyor. Yıllardır uçarım. Son yıllardaki kadar bütün uçakların, bütün havalimanlarının bu kadar kalabalık olduğu dönemler hatırlamıyorum. Hani hep şey diyorlardı, gökyüzünde bile yer kalmadı. Gerçekten artık bunu hissediyorsunuz. Yani daha düne kadar hatırlıyorum 450-500 dolara Tayland'a gidiş dönüş biletleri alırdık mesela. Şimdi 1000 dolar oldu yaklaşık olarak. Yani hem pahalandı hem doldu. Nereye gidiyor bu insanlığın sonu? Neyse, en azından Norveç'te çok sakin, dingin yerler göreceğiz. Çok dikkatimi çekti. Yani nereye gitsem bir yoğun havalimanlarında
tıklım tıklım yerler görmeye başladım. Benim kapım, hadi bakalım Oslo'ya yolculuğumuz başlıyor. Please proceed immediately to gate. Şu anonsları bile hala çok seviyorum biliyor musunuz? Yeni bir yere gitmek, eskiden de gitseniz heyecanlı. Şimdi uçağa binerken biraz harita üzerinden size çalışmalarımı göstermek istiyorum. Ben şuradaydım. Moldova'da, Romanya üstünden sonra Slovakya'ya geldik. Sonra da Polonya'nın başkenti Varşova'ya uçtuk. Ukrayna'nın üstünden uçamıyorlar savaştan dolayı. Şimdi de Polonya'nın başkenti Varşova'dan buraya gideceğim, Oslo'ya. Sonra amacım şu çizgi şeklindeki ülkeyi görüyor musunuz? Norveç ülkesini. Şurası. Komple bunun en güneyinden en kuzeyine kadar gitmek istiyorum. Bu teknik olarak 1750 kilometre kuş uçumu ama araçla giderseniz 2500 kilometrelik bir hat. Daha önceden sadece güneyini gezmiştim. Bu sefer amacım hem güneyini gezmek hem de kuzeyini. Uçağa alıyorlar şimdi, başarılar. Bunu da size en azından videonun başında söylemek istedim. O yüzden heyecanlıyım. Benimle daha önce hiç gitmediğim yerler olacak. Oslo'ya olan yolculuğumuz başlasın artık, yeter. Ve boarding başladı. Hadi bakalım. Ve başlıyoruz. I never understood a word they said. Kept running in the woods alone instead. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Try to keep it up and standing tall. Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a man. Somewhere, somehow, I guess. Şimdi ben niye business aldım? Yani sadece 3000 TL falan fark vardı business ile ekonomi arasında. Hani millerimi falan da feda ettim. Ama bu kadar kötü olacağını tahmin etmiyordum. Hani videosunu falan da çekerim diyordum ama bu zamana kadar bindiğim en kötü business. Yani arada mesela perde yok. Olmaz abi. Gerçekten hani onu da geçtim, verdikleri tabağı göstermek istiyorum. Bak şöyle bir karidesli salata geldi. Yanına da salatalıklı salata var. İnanılır gibi değil. Bir de bunun yanına ekmek veriyorlar. Yani normalde ekmek yemeyen adamlar bir de bunu ekmekle servis ediyor. Olsun. Sonuçta 2 saatte. Bu yüzden hani bazen uçarken millerinizi, fiyatları falan bakarak, analiz ederek yapın arkadaşlar. Dünyada aslında çok iyi mil kampanyaları oluyor. Ama takip etmeniz lazım. Ben tecrübe ettikçe size çok aktardım. Zamanında videolarımı izlemişseniz şu an zaten çoğunuzun çok mili vardır. Bu miller sayesinde uçak biletlerine daha az para ödüyorsunuz. Ya da işte bir üst sınıftan bilet alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Uçak bileti mili nasıl toplanır? Google'dan bir aratın. Aynı zamanda bilgidir sonuçta. Böyle bir şey verdiler, bunu yiyeceğiz. Avokadolu karides. Şöyle bir şey. Bununla kim doyacak ya? Yani çok kötü. Bu kadar ilginç bir salatayı hiç yememiştim. Try to make it up for my mistakes, but everywhere I turn some hearts will break. Something, someone will end up getting hurt again. There's no need to play pretend. Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a man. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me. Bye bye. Ve resmi olarak şu anda artık Norveç topraklarındayım. Gördünüz mü? Havalimanı değil de sanki ormana indik. Yemyeşil bir yer bizi bekliyor. O kadar güzel yerler göreceğiz ki. Şimdi önce bir gümrükten geçip ülkeye resmi girişimizi yapalım. Her şey çok şık olacak. İskandinav ülkeleri daha çok böyle şık ve basit tasarımlarıyla çok ünlüdür. Havalimanları da bakın böyle daha çok ahşap temalı bir havalimanı yapmışlar. Bagajı almaya giderken şöyle bir dikkatimi çekti, sizlerle de paylaşayım dedim. Hiçbir havalimanında bu kadar uzun bagaj beklemedim. Bakın bütün bu insanlar bagaj bekliyor. Şurada bak bir dünya insan var. Aynı hattan geçecek bu bagaj bu kadar büyük bir alanda. Yok, çok yavaşlar. Çalışmıyorlar ve çalışanların hepsi göçmen. İlginç. Uçuştan daha çok bagaj bekleme sırası bekliyoruz şu anda.
Akşam oldu, gece oldu ve hava soğuk. Gündüzleri 20 derecelerde olacak, geceleri 10 falan olacak. Bakalım serin bir Norveç bizi bekliyor. Bagajı alabilirsek. Buradan şimdi merkeze gideceğiz. Orada otel tuttum. Şehrin merkezinde bir tren varmış buradan giden. Direkt ekspres trenlerden bir tanesi. Onu bulacağım ve yarım saatte falan merkeze ulaşırız. Hadi bakalım o nasıl olacak? Bineceğimiz trenin ismi şu. Fly to Get. O şekilde gidiliyormuş. Ekspres trenmiş. Akşam oldu. Abi ülkede çalışan yok resmen baksana. Akşam olunca ben zaten biliyorum ölü şehirlere dönüşür İskandinav ülkeleri. Burası turist ofis merkezi gibi düşünün. Bir kişi bile bulamıyorsunuz. Gümrükte bile çalışan yoktu. Aslında var ya dünya böyle bir yer olmalı işte. Sınırlar, ülkeler, böyle aramızda farklılıklar olmaması lazım. Herkesin özgürce gezebileceği, eşit olacağı hayat olması lazım ama ne yazık ki evdeki hesap çarşıya uymuyor. Moldova'da size Sovyetleri anlatmıştım hatırlıyorsanız. Sosyalist devletler sistemini, o bölümü izleyin. Olmuyor yani insanın yaratılışında aynı anadan doğan iki çocuk bile birbirinden çok farklı olabiliyor. Kalplerimiz iyi olsa da sonuçta dünya iyi kalpliler tarafından ekte yönetilmiyor. Ama burası çok iyi bir ülke olacak. Adil, eşitliğin, doğaya saygının had safhada olduğu şahane bir ülke göstereceğim sizlere. İyi seyirler. Norveç'e tam olarak artık hoş geldiniz. Şuradan biletimi alacağım. Bakın böyle çok şık bir havalimanındaydık. Havalimanımızın olduğu hat şu turuncu hattan Oslo Center'a gideceğim merkeze. Birçok hat burada zaten. Aktarma noktası, terminallere. Mesela örnek veriyorum Göteborg şehrine gideceksiniz. Ya da Halden. Buradan aktarmayı da yapıyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Çok güzel. Avrupa'da en sevdiğim şey tren ağıyla gezmektir. Eğer tren ağıyla gezmek istiyorsanız Avrupa'da Interrail bileti alın. İnternetten araştırın. Mesela tek bir bilet alıyorsun. Bütün trenlere neredeyse ikinci sınıf sınırsız binebiliyorsun. Harikadır. Kesinlikle öneririm. 10 kere yapmışımdır. Sizlere de Avrupa'yı keşfetmek istiyorsanız en kolay ulaşım ağı olan bu Interrail Pass dedikleri sistemi kullanmanızı öneriyorum. Hayatınızda özellikle gençlere böyle yatırım yapmak istiyorsanız, Avrupa'yı keşfetmek istiyorsanız verebileceğim en büyük öneri olsun. Ben de dünyayı gezmeye öyle başlamıştım. Üniversite öğrencilerine daha indirimli oluyor. Benim hatta web sitemde bununla ilgili yazılarım var. Açıklamaya da bırakırım, oradan bakarsınız. Çok keyif alır, beni de anarsınız. Neler anlatıyorum hala? Benim anlattıklarımı dinleseniz dünyayı gezersiniz de genelde dinlemiyor insanlar. Çünkü hep böyle hazır olsun istiyorlar. Gerçi hazır da veriyoruz ama hani elden tutup götürmemizi istiyorsunuz. Şuradan bileti alayım hadi. Dünyanın en pahalı havalimanı transferini yapacağım. Şu bilete 1 euro, yaklaşık 12 düşünün, 20 küsür euro verdim. Hoş geldin Norveç. Daha bak yemek yiyeceğiz, sandviçe 40 euro, 30 euro falan vereceğiz yani. Bu benim 7. kez gelişim Norveç'e. Ama 70 kere daha gelirim, değer. Of, trenin güzelliğine bak. Şimdi bu canavar bizi götürecek. Özlemişim trenle Avrupa'yı gezmeyi. Şöyle basıyorsun. Hop, açılıyor böyle. Ondan sonra şurası bagaj yerleri oluyor. Bagajını da buraya koyuyorsun. Bu kadar. Çok gelişmiş ya. Her yere rahatça gidersin bununla var ya. Mustafa ile denk geldik. O da Finlandiya'da yaşıyormuş. Evet, memnun oldum. Çok Şöyle sevindim yok. gördüğüme. Ben de seni gördüm. Vallahi şaşırdım trende. Koşa koşa atladım trene. 5 dakikada bana bilgiler verdi. Nasıl gidiyor Finlandiya'da hayat? Finlandiya'da her şey güzel, standart. Hiç değişen bir şey yok. Güzel diyorsun. Normal. Başkanımız partilemiyor artık eskisi gibi. Hala kadın devam mı başkan? Yok, yeni. Kadın Değişti mi? gitti. Ha, değişti. Var mı Türkiye'ye selam göndermek Türkiye'ye istedim? selam. Çıkalım buradan. Gel beraber gidelim. Soğukta. Ben Fethiye'den geldim. 45 dereceydi. Şimdi burası 12 derece. Biraz hasta edecek. Bak burada bir dünya yere gidebiliyorsunuz bu trenlerle. Bunu demiştim size. Şöyle karanlık bir Norveç gününden otelime doğru gidiyorum. Şöyle bir kafe var, Espresso House diye. Çok soğuk. Senle benden başka kimse yok, tişörtle gezer. Baksana millet montla. Türk ateşi mi var? Vallahi yanıyoruz biz. Evet, sanatçı burada ne anlatmak istemiş olabilir? Sen şimdi buralarda yaşıyorsun ya, bilirsin. Evet.
Sanki bir baş gibi böyle. Başı böyle Soğuktan kafasını yerlere vuruyor. Buz gibi. Burada da yine bisiklet kültürü var bak. Güzel ya, yani ben böyle yerlere gelip 2-3 gün sakinliği yaşayıp sonra doğada biraz daha huzuru erip abi ondan sonra taban bay. Bize kaos lazım. Bize bu kadar sakinlik yorabilir yani psikolojik olarak. Şeyi hissediyor musun hani Finlandiya'da yaşarken? Ulan çok canım sıkıldı. Türkiye'ye döneyim dediğin oluyor mu kafana? Oluyor değil mi? Abi. O kaosu, o trafik şeyini, kavgalarını özlüyorsun ya bazen. Gerçekten canın çekiyor. Arada YouTube'dan açıp izliyorum. Hindistan videoları falan mı? Kaos görmek için. Bir şey oluyor mu peki böyle hani burada kışlar çok uzun ya. Evet. Hani 18 saat kış görüyorsunuz abi siz burada. Doğru. Ya bunalmıyor musunuz mesela? 18 saat karanlık. Karanlık. Yani için daralmıyor mu? Oluyor. O yüzden mesela hep şey önerirler. Özel ışıklandırma nu sistemleri var ya abi. He. 2300K, nü falan. Onların böyle özel standartizesi var. Hep onlardan satılır mesela piyasada. Ve evlerde hep onlar dizayn edilir. Çünkü psikolojiniz bozulmasın diye. Evet. Mesela benim bir alarmım var mesela. Alarm mesela çaldığı zaman güneş ışığı yayıyor etrafa. Hadi ya. Güneş ışığının o enerji şeyini yayıyor. Tabii öyle hep teknolojiler geliştirilmiş İskandinav ülkelerinde. Adamların güneşi yok, teknolojiyi geliştirmeye çalışıyorlar. Mecburlar çünkü. Hatta ben bir şey okumuştum. Özellikle pandemide falan çok alkole sarmışlar. Alkolden uzak kalmaları için psikolojik destek veriliyormuş. Evet, ücretsiz bir şekilde. Çünkü diğer türlü güneş görmedikleri için bunalıma giriyorlarmış. Evet, evet. En mutlu ülkesi diyorlar abi. Sence? Yani, bence yaşamasını bilen en mutlu ülkesi. Yaşaması Gerçekten yaşaması bilen en Bunlar en mutlu mu peki sence? Norveçliler Yani mi? Finlandiyalılar Ben- fark etmez. Hepsi mutlular abi. Mutlular mı? Evet, yani yaşamasını bilen, işini standartize, aile hayatı olan, alkolden uzak öyle aileler gerçekten mutlular. Büyük ihtimal onları referans alarak bu istatistiği ortaya çıkarıyorlar. Peki ekonomi nasıl sence genel olarak buralarda? Yani buradaki insanları zengin hep şey var ya, abi İskandinav ülkelerine gidiyorsun işte 100 bin dolar kazanıyor vesaire. Bunlar gerçek mi sence? 100 bin dolar kazanıyor. Evet hani Ne kadar kazanırsa Norveç'e bakıyorsun 90-100 bin görünüyor ya mesela. Ama o kadar çok vergi veriyorsun ama bu verginin karşılığını da alıyorsun mesela. Şimdi çocuklar okullara gidiyor, okullar ücretsiz, yemek ücretsiz okullarda, kırtasiye ekipmanları falan ücretsiz. Yani tamam vergini ödüyorsun ama karşılığını da alıyorsun. Bence kazanıyorlar. Peki şey nasıl? Burada genelde insanların maaşları 3-4 bin euro civarında mı denk geliyor? Evet, Norveç'te kron var. Biz euro kullanıyoruz. Euro'ya bakarsan evet 3500 euro, 4000 euro. Genelde. Genelde o kadar. Sen şey dedin ya yolda, buradaki işte mühendisle garsonun maaşı hemen hemen 300-500 euro. Tabii, tabii. Çünkü gelir arttıkça vergi dilimine giriyor. O yüzden gelir adaleti bozulmasın diye vergiden dolayı birbirlerine yakın hale getiriyorlar. Evet, evet. Eşitlik sağlanıyor. Öylelikle hani herkes iPhone'unu da almak istiyor. Biri mesela 1 ay bekleyip iPhone alıyor. Diğeri 2 ay biriktirip iPhone alabiliyor. Çok fazla bir uçuk bir fark olmuyor ya. Biri mesela 3 artı 1 evde oturuyor. Biri 2 artı 1 evde oturuyor. Gene eşitlik sağlanıyor mesela. Finlandiya dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip ya mesela. Evet. Öyle diyorlar. Öyle, kesinlikle Rol öyle. modelde. Çok doğru, çok doğru. Yani ben onu mesela araştırdım, inanamamıştım. Çocukların işte sınıfa bile böyle ayakkabılarını çıkararak girmeleri. Ev gibi hissettiriyorlar Değil mi? ortamı. Evet. Var değil mi o? Var, çok var. Ya ama gerçekten de hissettiriyorlar yani. O birkaç tane sınıfa katıldım ben öyle. Sunum yapmaya. Ya öyle rahat, o kadar rahat hissediyorsun ki farklı bir sistem yani. Evet. Anlayamıyorsun. O kadar sıcakkanlılar ve yani ırkçılık falan diyorum. Irkçılık yok orada. Herkes eşit. Mesela Afrikalı da olsun, Türk de olsun, Middle East, Asya falan. Bütün herkes çocuklar bir arada büyüyorlar. Ben uçakta da mesela çok Orta Doğulu ve Afrikalı gördüm buraya inen az önce. Çok şaşırdım. Son yıllarda çok artmış mesela Evet, oradan evet, da çok gelen arttı. hep iş gücü anlamında. Bizim orada da Afrikalı şu an çok arttı, Afrikalı. Öyle bir sistem ki 5,5 milyon ülke var. Şimdi 400-500 kişi geldiği zaman hemen anlıyorsun ya. Değil mi? Evet, Fark ediyor. Gelmişler. Evet. Güzel. Fark ettiriyor. Güzel Vallahi güzel olur seninle denk gelmem. Ben de Yani çok daha memnun oldum ülkeye ya. girerken senin ağzından Finlandiya'da yaşayan ki Norveç, İsveç hemen hemen hepsi aynı zaten. Söylemen çok hoş oldu. Rica ederim. Ya benim de çok anlatacağım şey var ama benim bu ülkelerde gıpta ettiğim iki şey var. Evet. Biri eğitim, biri de doğaya saygıları. Ya, Bu çok ikisi. Doğru, çok doğru. O yüzden hani ilk senden duymaları çok iyi oldu. Evet, teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Şimdi Yolculuk nereye? yolculuk otele abi. Otele doğru gidiyorum. Şöyle bir meydandayız. Ya bak ne kadar güzel oldu mesela arkadaşınla denk gelmesi. Gördünüz mü? İlk ağızdan hemen bu İskandinav ülkelerine dair hızlı bir yorumunu yaptı. İskandinav'a giriş 101 gibi oldu. Şu meydanın ilerisinde benim otelim var. Çok güzel bir yerde tutmuşum. Oraya doğru gidelim bakalım.
Çok soğuk. Herkes montlu, ben tişört, dondum. Burası öyle bir ülke ki aslında adamların para fazlalığından dolayı fonları var. Halka diyorlar ki biz bu parayı ne yapacağız? Referandum gibi düşünün. Halk diyor ki dağıtma bize. Dursun devlette. Öyle bir ülke gezeceğiz bugün. Normalde buraya ben kışın gelseydim bu saatlerde kimseyi bulamazdık. Bu ana caddeleri arkadaşlar. Ben buraya daha önce de geldim, anlatmıştım sizlere. Yaz olduğu için bayağı hareketli. Kışın burada hiç ışık dahi göremiyorsunuz. Özellikle 21 Aralık'taki işte o en uzun gündüzde burada aurora ışıklarını izlemeye geliyorlar ve kuzeye çıkmanız gerekiyor daha çok. Ama benim bu seferki amacım beyaz geceleri görmek. Onda da hep gündüz olacak. Yani akşam 11, 12, 2 neyse olacak ama güneş batmayacak. Onu hep birlikte tecrübe edeceğiz inşallah. Nerede benim otel ya? Var ya, harika yerde otel tutmuşum. Kentin tam merkezindeyim. Hadi bakalım. Bavulumu bir atayım. İçerisi sıcacık. Dünyada gittiğim en pahalı ülke Norveç olabilir. Daha önceden Norveç, İsviçre, Lüksemburg, Liechtenstein, Finlandiya, Japonya, Kore, daha nelere gittim biliyorsunuz. Ama özellikle konaklama konusunda kaldığım en pahalı yerlerden bir tanesi Norveç olmuştu. Gezme anlamında da. Burada bir tatil yapmayı planladığınız zaman günlük bir araç kiralarken bile şu anda mesela 100 euro falan ödersiniz ki sonraki bölümlerde göreceksiniz. Bu Norveç'e giriş 101. Burası dünyanın en zengin kişi başı gelir anlamında. Turistler için dünyanın en pahalı 3 ülkesinden bir tanesi. Diğeri İsviçre, ikincisi Lüksemburg ve burası yarışıyorlar birbirleriyle. Ve ben Japonya'da bile şöyle bir odaya 150 euro vermedim. Burası 150 euro ve sadece 11 metrekare. Gelin gezdireyim. Zaten 10 saniye sürecek. Bak şurası abi yani çok küçük. Sözde bunu çift kişilik yatak diye satıyorlar. Şehirde yer olmadığı için ve çok pahalı bir yer olduğu için burayı zor buldum. Tamam mı? Burası benim yatağım. Ayrılmıyor da yatak. Tek başıma yatacağım burada zaten. Şurada bir çalışma alanım var. Küçük masa koymuş. Şurada askılarım var. Kıyafetlerinizi asmak için bir dolap dahi yok. Bakın direkt duvara asıyorsunuz. Burası gayet işimi görecek. Duşumun, tuvaletimin olduğu yer. Bakar mısınız? Minnacık. Bu da ben. Yorgun bir deniz. Yani gerçekten nasıl bir yere geldiğimizi siz düşünün. Benim zaten hani daha ülkeye girerken size söylediğim gittiğim en pahalı yerlerden biri dememin sebebi buydu. Hele ki konaklama. Çok açım. Çantamı açıp uzun kollu bir şeyler giyip yemek yemeye gidiyorum. Ama sonraki bölümlerde göreceksiniz ki her şeye değecek. Yani burası zaten hayatta böyle sürekli gelinen değil, bir kez gelinecek bir yer. Ben de o iş, merak etme. Hadi bakalım dışarıya çıkıp yemek yiyelim. Dışarısı bayağı soğuk. Montu da giydiysek hadi gidelim. Akşam oldu. Şöyle bir sokaklara çıkıp bakmak istiyorum. Hem de yemek yemek istiyorum. Bakalım ne yiyelim. Var ya bu kadar çok insan bile beklemiyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Ben kışın da geldim buraya çünkü. Hani ondan sonra falan kimseyi göremezsiniz genel olarak. İnsanlar sokakta pek olmaz çünkü. Bu caddelerin ismi Karl Johannes Gate. Ünlü bir yer burası. Ana caddeleri trafiğe kapalı. Çok evsiz de var. Görüyorsunuz ve buraya özellikle mesela Balkanlardan vize serbestisi olan ülkelerden gelip dilencilik yaparlar. Para toplarlar. Sonra yaz bitince memleketlerine dönerler. Bu caddede en çok dilenciyi göreceğiniz yerdir. Norveç Oslo'daki. Hava bulutlu olmasa, güneşli olsa daha da aydınlık olacak. Akşam onu geçti. Hala akşam olmuyor. Şurada bir tane güzel bir bar var. Canlı müzik yapıyorlar. Şurada sağda meydanı gören bir restoranları var. Gayet hareketli bir Oslo akşamı. Şurada ne satıyorlarmış? Burası da bir wafflecı. Kokusu geldi zaten. Waffle yapıyorlar. Norveç waffle'ıymış. Norveç'in zaten waffle'ı meşhurdur. Yani dünyaca nam yapmıştır değil mi? Norveç usulü waffle. Ne kadar farklı olabilir? İçine somon mu koyuyorlar? Somon demişken dünyanın en büyük somon üreticisi burası. O yüzden gelmişken deniz mahsulü yiyelim. Şimdi bir böyle deniz mahsullü bir çorbadır. Somon ızgaradır. Öyle bir şey yemek istiyorum. Çok acıktım. Burası da çok güzel bir bara benziyor. Tam şu an Oslo'nun kalbindeyim. Burada 7-Eleven var mıydı daha önceden ya? Allah Allah hiç hatırlamıyorum.
Dünyanın her yerinde var. Asya'da özellikle. Of şuraya bak. Sushi'ler satıyorlar. 125'miş mesela. Yani 10 euro falan. Sandviçler var. 1 euro 12. Düşünün işte 70-80'e 6-7 euroya yiyebiliyorsunuz. Şöyle tavuklular var yine o rakamlarda. Şu makinelerde ister buzlaş. Neydi bunun ismi? Unuttum ya. Yazın yorumlara. O da 3 euroya falan denk geliyor. Şuradan kahve alabiliyorsun. 2-3 euroya falan denk geliyor. Bak 25-35 civarındaymış fiyatları da. Gayet normal. Norveç şartlarında. İçeride paniniler falan vardı. Ekmek arası. İşte sandviç gibi düşün. Isıtıp veriyorlar. Onlar mesela 5-6 euro civarındaydı. Bunu niye söylüyorum? Belki de sırt çantalı gezmek isteyenler vardır genç kardeşlerim. Biz de buraya böyle hep otelde kalarak gelmedik. Ben 36 yaşına geldiğim için artık belim ağrıyor otellerde kalıyorum. Daha 3 sene öncesine kadar sırtımda yara çıktı sırt çantası taşımaktan ve taşımamam gerekiyor. Hani rehber olsun diye söylüyorum. Gitmek isteyen her zaman alternatif vardır. Gitmek isteyen bir şekilde gider. Ben de buraları zamanında ilk geldiğimde 40 euroyla mı 50 euroyla mı ne geziyordum. Hostellerde kalıyordum, sokakta yiyorduk. İdare ediyorduk ama geziyorduk. O yüzden hani bilgi olsun, tecrübe olsun diye söylüyorum. En azından bir fikriniz olmuştur. Ama ben şimdi restorana gideceğim. Büyüdük artık. Tabii ki büyüdüğümüzden değil. Tecrübeler ve hayat çok hızlı geçiyor. Ne ara ben buraya geldiğimde 22-23 yaşındaydım. 13 sene geçti. Bana desen ki bu kadar gezdiğim ülkemi 13 seneyi geri almak mı? Ben 13 seneyi geri almayı tercih ederim. Keşke zamanı geriye alabilsek. Her şeyi alabiliyorsun, zaman hariç. Bak burası çok zengin. Gerçekten bu coğrafyanın, dünyadaki birçok yerin kaymağını yiyen şanslı ülkelerden mi, şanssız mı yorumu siz yapın artık. Bir şey demek istemiyorum. Petrol zengini bir ülke, en azından akıllı bir ülke. Caddelerindeki ünlü markaları görüyorsunuz. Şurada bakın Hugo Boss'lar. Şurada yeni bir Prada'nın mağazası açılıyor. Şurada Swatch var. Şurada Ralph Lauren açılmış. Yani parası olana yine burada da çok lüks kıyafetleri alabileceğiniz şehrin merkezindeki caddeyi de en azından göstermek istedim. Restoran 11'de kapanıyor. Çoğu yer 10'da kapandı. O yüzden bu da kapanırsa McDonald's'a talim kalırız. O yüzden acele ediyorum biraz. Ya bir yandan restorana koşarken baktım Allah'tan bulduğum 2'de kapanıyor. Çok şanslıyım. İyi bir restoran seçtim Allah'tan yani. Yoksa gerçekten burada 10'da hayat bitiyor mekanlarda ama gidemiyorum. Bakar mısınız binaların güzelliğine? Akşam aydınlatmayla beraber çok güzel görünüyor. Şurası da onların merkezdeki merkez parkı. Camiye geçince sağda. Oradan şimdi yürüyorum. Buz gibi. Şöyle bir mekan buldum. Amundsen Bryggeri diye. Burada yemek yiyeceğim. Pub gibi sanırım burası. Biraz Amerikan usulü. Tam da düşündüğüm gibi mutfak kapalı, bar 2'ye kadar açık. Aç kaldık. Eyvah benim hemen bir şey bulup yemem lazım. Oslo bir turist için hiç güzel bir yer değildir. İnsanlar burayı tamamen fiyortlara gitmek, ülkeyi keşfetmek için uçağın indiği yer olarak kullanılır. Gezilecek yer olarak 4 kez 5 kez geldim ben buraya. Hiçbir şey neredeyse de yoktur. Aklınızda bulunsun. Tıpkı Helsinki gibi. Yaşamak için güzel bir kent ama turistik anlamda sizi cezbetmez. O şelaleler, yol manzaralarından sonra burayı hiç aramazsınız. Bir şey bulup yiyeceğim önüme ne denk gelirse zaten yorgunum da artık idare edeceğiz. Gece aç kalan bir gezginin başvuracağı yer ya burgerdir ya pizzacıdır. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir yer buldum. Burada yiyeceğim şimdi hızlıca. Premium Burgers. Ailenizin Oslo burgercısı. Eskiymiş ha bak 1856'da kurulmuş. Belki de çok iyi bir yere geldim kim bilir. Norveç'e geldiğimiz belli olsun. Şu hamburger menü 15-16 euro. Bu yıl yediğim en pahalı hamburger. Şöyle eti falan bayağı var ama. Gayet güzel. Şu anda good night. Dünyanın en pahalı suyunu almış olabilirim. Şu elimdeki su, çünkü otelde su yoktu. 5 euro. Şu suya 5 euro verdim. Ben bunun şişesini Türkiye'ye götürürüm ya. Gerçekten Norveç'e hoş bulduk. Şimdi ben buraya neden geldim? Dünyada fiyort kelimesinin çıktığı, dünyanın en iyi doğasının korunduğu, dünyanın en gelir adaleti konusunda ülkelerinden bir tanesi. Bununla beraber coğrafya olarak muadilinin neredeyse hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir yer olduğu için geldim. Ve ilk durağımda tabii ki Oslo olmak zorundaydı uçak biletinden dolayı. Peki bu ülke nasıl zengin oldu? Birazcık ondan değinmeden olmaz değil mi? Madem başkentine geldik, hadi gelin anlatayım.
Bir ülke düşünün, düne kadar sadece denizcilikle, hatta o eski Vikinglerin olduğu dönemlerden de hep biliriz ya bu İskandinav ülkelerinde bu şekilde geçinirken 1960'lı yıllarda kendi topraklarında gaz, petrol bulunuyor. Çok olası, birçok yerde var. Ama bunu kamusal bir şekilde yönetmeyi başaran dünyanın en iyi ülkesi olarak biliniyor. Ve 70'lerde artık petrolü üretmeye başlarken eski adı Statoil, şimdiki adı Equinor diyebilirim, bir şirket kuruyorlar. Diyorlar ki bu bizim devletimizin yani halkımızın şirketi. Bundan sonra burada kazanılacak para toplumun diyorlar. Ve bugünden itibaren yani yaklaşık 50 küsür yıldır burada biriken şirket fonu sayesinde ülke toplumsal olarak zenginleşiyor. Gelir adaletinde deniliyor ya dünyanın en iyi ülkelerinden bir tanesi. İşte bu fonu çok iyi bir şekilde adil dağıttığı için bugünlere gelebiliyorlar. Ve bugün bu fonun değeri 1,5 trilyon dolar. Yani her bir Norveç vatandaşı için 250 bin dolarlık aslında kaynakları var. Ve diyorlar ki biz bu parayı size dağıtabiliriz. Ve bunu halk istemiyor. Devam etmesini, bu fonun çalışmasını istiyor. İşte bu adamlar bu fonu, bu toplumun bak biz bu parayı istemiyoruz, biz geçinebiliyoruz. Kaynağımızı devlet yönetmeye devam etsin, gelecekteki çocuklarımıza aktarsın bilinciyle bugüne geliyorlar. Buradaki amaçları gelecekteki nesilleri güvence altına almak bu parayla. Ama bunu 50 sene önce düşünmeleri muhteşem değil mi ve uygulamaları? Bununla beraber bu ülkedeki en güçlü şey demokrasi seviyesi, düşük yolsuzluk, güçlü yapısal reformlar ve kurumlar ve sosyal refah devleti olması. İşte bu etmenler sayesinde günümüzün Norveç'i oluyorlar. Aslında yaptıkları şey bu doğal kaynakları akıllı ve adil bir şekilde kullanıp yönetiyor olmaları. Yoksa birilerine peşkeş çekilseydi, sadece belli bir zümre zengin olsaydı pek muhtemel zaten Norveç diye bir ülkeyi belki de bilmiyor dahi olacaktı. İşte bu kadar iyi planlayıp bu kadar şeffaf ve adil oldukları için sürdürülebilir bir ekonomik reformlar sayesinde bugünlere geliyor Norveç. Ve sizler benim bundan sonraki anlatacağım bölümlerde ki ben Norveç'e gelirken amacım günlük videolar üretmekti. Bu ülkeye geliş videom, bahsetme videom. Bir sonraki videom Flam, Bergen gibi yerlerden yani ülkenin güneybatısından olacak. Sonra başka bir köye gideceğim. Böyle her gün size daha çok manzara göstereceğim. Ama ülkeye girerken hem başkent hem de bu ülkenin nasıl böyle zengin olduğundan bahsetmezsem eksik kalırdı. O yüzden bu zengin ülkeyi gezerken aslında bir yandan da sizlere vermek istediğim dersler var arkadaşlar. Nasıl başardılar? Her ülkede ne yapıyorum size gittiğimde? Kore'ye gidiyorum. Nasıl oldu? Japonya'ya gidiyorum. Nasıl oldu diyorum değil mi? Buradan da öğrenebileceğimiz en değerli şey sürdürülebilir coğrafyayı korumaları aslında biliyor musun? Öyle köyler göreceğiz. Öyle şelaleler göreceğiz ki yüzyıllardır aynı yerden akıyor. Yönünü bile değiştirmiyorlar. Bazı köylere gideceğiz, gıpta edeceğiz, çöp arayacağız, bulamayacağız, düzen göreceğiz, sinirlerimiz bozulacak. Ama bütün bu videolarımı izledikten sonra Norveç'e hayran olacaksınız. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Norveç'e hoş geldiniz. Sizlere şahane yerler göstermek istiyorum. Kendim de çok heyecanlıyım. En son 2 sene önce buraya gelmiştim. Ve gezerken yine böyle hatta o zaman otobüste geziyorduk. Başımı cama yaslayıp böyle hayranlıkla izlemiştim. Hatta o videolarımı da 700-800 bin kişi izlemiştik da. Yine bunların da izleneceğini aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü bayılacaksınız yani. O yüzden ülkeye giriş yaptık. İnşallah benim için güzel yolculuklar başlayacak. Yarın çok sevdiğim bir abim Karayipler'de beraber gezdiğimiz. Sonra Türkiye'ye geldi beni ziyaret etti. Serkan abiyle buluşacağız. Karayipler gemi yolculuğundaki videolarımı izlemişseniz hatırlıyorsunuzdur zaten. O da şu an New York'tan buraya uçuyor ve yarın arabamızı kiralayacağız beraber. Böyle köy köy Norveç'in böyle kırsalını keşfetmeye başlayacağız. Sizlere şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Bildirimleri açarsanız sonraki bölümlerden dünya turu yolculuklarımdan haberdar olursunuz. Norveç'ten de 4-5 farklı bölüm yapmayı planlıyorum. Ama öyle bir yere de götüreceğim ki sizi. Norveç'in özerk bölgesine gideceğiz. Saatlerce uçacağım. Hiçbir ülkeye resmi olarak bağlı olmayan bir yer burası. Hatta burada Rusya da hak iddia ediyor. Öyle bir yere götüreceğim sizi. O yüzden beni orası da çok heyecanlandırıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde gidebilirsem sizlerle de biliyorsunuz zaten paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Norveç'e hoş geldiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.